Signor Jacinto Neno Hanesen, coordenador aldea do Partido PD ou Partido Democrático. Husi aldea nongkikan suku babameto posto administrativa o asilo o ekusi raiwa. Signor Jacinto Neno mosla concorda ho coordenador regional do Partido PD, Signor José Tanisib Anuno. Nebe haboso coordenador Sirahutu servicio nesang guarda escola durante fulan rua. May beto ikus dunia saisira tambala iha karta reconhecimento husi sekretaris edukasaun e assunto social. Significa katak Senhor José Tanisib Anuno hanesan coordenador regional do Partido PD iha raiwa la iha responsável banya masira. Sebelum after tono preocupação, mas tono kanka, Jacinto Neno, suku aldea nongkikan suku babameto, posto asilo, distrito Waikusi. Aku koordinator PDM di nongkikan, aldea nongkikan. Senhor José Anuno, essa não é quem não tem nada, hilfa o hiok hilfa o SS, coordenador ambi aldea hilfa SS ambi SD ambi kuan. Waktu na hami o Senhor José Anuno. Molok na kan au tamulahi dokumentos be, sementara himtana himip. Makama masente na primip no au tamulahi. Kala no engine ham asino kontrato. Mai carta spaisu. Harus minua. Sementara hai Signor Jacinto Neno mos hatutang katak. Durante fulan rua hau servicio hanesang guarda escola iha EBC ni kinahete nongkikan. Seng insentivo ka centavos ida mai beto ikus bolu fali emaseluk makasina kontratu uja hau nianaran. Hodi troca fali hau seng razaung ka karta reconhecimento rumah. Au me sekolah selama fulan nu, ma tiba-tiba nu na sina nik au kanak. Masam bi Partido PD binongkian au kangka sa taman bi du kasana. Isa leo nga ma tama mit sementara mpahi kartu de spaisu. Kala no engkim no intena asin milal oka ansu funan ini. Primero na sinuam na kam hilfan na mole o mai kartu de spaisu na o masino kontratu na mai o san si frekenin si funyo kam masino kontratu. Ainda hem todos na kau yo ulaja utami he documentos be himi ne wan kwaki. Ede mi na fa batei ne na yo o coronel educação ona be no angai fan mas ini ai kan tanggung jawab fa so mai kan no ainda. Mensajen husi Senhor Jacinto Neno hanesang coordenador aldea do Partido PD. Kata husu ba militantes Partido Democrático liu ba coordenador aldea Sirahutu. Ia suku senuluri singwalu diak liu itatur hak matek duke mai lohi itatun saya mai beto iku sila ia responsabilidade. Au mensajen yo lekonis hai oke hai harus hempe oke. Hempe oke o colega sinok oke au tweet o colega sinok oke bi suku bosan fan skol bo hamanese pe ok hempe oke. Haven tempe dinem kan we main mansi. Au tweet o colega sinok oke bi skol bos Partido PD kan we main mana. Ina moai lagi oke tinggal tanggung jawab fa no edukasaun. Hita maibok. Au colega hita maibok. PD sinok oke na bi pe oke. Kalau habis nanti nit na loy kan be main mansi. Lenana sin maun le kalau basa leon hit kuan. Himi mai kai hai miop no ko bole fe o waktu 2006 nanti o 2025 bele hai na be himi loy kai hai net menemen karena himi mai kan mak hit 75%.
75% na lahat, oka, maksin 25 itu 75. Oya ka, au tuin tolega sina muai kitli, itu oka pue oke. Lekonis, nemte a PD kalalem, ne loip kuni kamay mas. Tayo tin partido biyan. Maluk Shira, atu hetan informação nebe factuais no atuais, beta haluhan inscreva iha canal APV23 Online News, hane hambutau notificação, o comentário no fahetutan ba media social siraselu.